aql-aɣ nuɣal-d akken ad neqqim akka kra n tegnatin yid-wen, anda ad d-nawi isallen, diɣenni ad yili wamek ad nehder waygar-aneɣ. Ma tebɣam ad d-tessiwlem s ttawil n Viber à 07 72 13 80 88. Voilà, donc aql-aɣ nuɣal-d. Akka aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, 07 72 13 80 88. Ad d-nawi ɣef la JSK, ad d-nawi kra isallen n ddabex uḍar diɣenni, akk diɣenni ayen yeɛnan idles d wayen nniḍen. Asawaḍ ɣur-wen. Ad nebdu s ttṣawra-kini n lferḥ n terbaɛt n la JSK tulawin yewwin la Super Coupe, tewwi la Super Coupe zdat terbaɛt n Uqbu. Akka tettwalim lferḥ ameqqran i d-yellan deg unnar Tchaker, donc di Blida. Voilà, ttṣawr i d-teṭṭef la JSK ɛla kulli ḥal, bac ad tent-nparṭaji yid-wen. Ferḥent, ferḥent mliḥ imi wwint imi wwint la coupe-akini. Ad sent-nini ula d nekkni félicitations. Aniɣ nerja irgazen ad d-awin, taggara d tulawin i d-yewwin, d ayen yessefraḥen mliḥ. Voilà, donc, akka tettwalim, di la page officielle la JSK i d-newwi ttṣawra-kini, i tent-id-nesɛedda akka dinna en direct. Takini i d tameqqrant-nsent, takini i d ccaf ameqqran-nsent, tefreḥ, bien sûr, c'est normal. Ncallah d lferḥ ara idumen di la JSK. Voilà, ha-t-an, hop là, voilà. Ferḥent. Donc, c'est bien. Nenna-yas, ad wen-id-nawi ttṣawra-agi, balak ur tent-twalam ara, ad tent-twalim akka yid-neɣ. Ffɣent-d di Facebook, la page officielle la JSK. Donc, nenna-yas, ad tent-id-nebḍu yid-wen, imi d lferḥ. Donc, la JSK yewwin la Super Coupe zdat terbaɛt n Uqbu. Terbaɛt n Uqbu, anda imḍebbren, bien sûr, ass-akini wala la page-nsen, anda i d-ḍelben i wid ten-yettabaɛen, bien sûr, bac akken ad sen-ilin, aql-aɣ nexdem lmeǧhud-nneɣ, tulawin n Uqbu, nutenti d timezwura, ɛla kulli ḥal, i ddabex uḍar, nutenti i d timezwura iseggasen iɛeddan, sɛan déjà tarbaɛt-akini, ass taggara, atan d la JSK i yewwin akkagi la coupe. Voilà, ad sent-nini félicitations, bien sûr. Akka tettwalim dagi, yettbin-d Weld Ɛli Lhadi, aselway n la JSK. Iḥḍer-d, bien sûr, tignatin-agi, iḥḍer-d dinna deg stade. The winner. Voilà, s tegnizit. C'est bien. Voilà, atan, pour l'histoire, ilaq ad tent-id-npartaji. Akken yebɣu yili lḥal, الكأس الممتازة. الكأس الممتازة. Voilà. Tettwalim Weld Ɛli Lhadi. Ar tama-s lǧiha-yakini d Mass Buznad, yellan di la JSK, l'administration n la JSK, tura yeqqel d netta i d secrétaire général la FAF. Voilà. Anta d, rebḥent, ferḥent, bien sûr, d lferḥ, bien sûr, ara idumen, ncallah, di la JSK. Voilà. Tanemmirt. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, ma tebɣam ad twalim akkit d acu ara d-nawi isallen. Qqimet-d yid-neɣ. Atan yettaddan Ccix Lɛaṣer, dagi i Tizi Uzzu. Akka tura iwdan ccix lǧameɛ, Ccix Arezqi Cerfawi, akked leǧwameɛ nniḍen i d-yezgan di temdint n Tizi Uzzu, d ladan lɛaṣer, bien sûr. Voilà, ad iqbel Rebbi taẓallit-nwen s waṭas n ttwab d lḥasanat. Nettkemmil. Zeɛma neḍmeɛ akkagi ad d-iwet ugeffur ass-akini, surtout tameddit-akini, ar tura mazal ur d-ɣli ara tiqqit, mazal ur d-tesmanciw ara même pas lehwa. Teqqarem asminciw, asminciw, mi ara d-ɣellint akin kra n tleqqiḍin akka. Donc, mazal ula d asminciw ur d-ɣlint ara, tiqqit ur d-teɣli ara. Neḍmeɛ ad d-iwet ugeffur akken ad yeččar ubaraj n Taksebt. Nettkemmil. Ttṣawṛa-agi d-tettwalim d yiwet n tejmilt i yuɣalen i unaẓur ameqqran Ṭaleb Ṭaher di Draɛ Ben Xedda, i la salle de cinéma, l'Hougar i s-qqaren donc di Draɛ Ben Xedda. Rran-as tajmilt i Ṭaleb Ṭaher, ɛla kulli ḥal, ḥeḍren-d aṭas les artistes, bien sûr, i t-iḥemmlen aṭas, diɣen le public, u d tajmilt d ayen yessefraḥen akka inaẓuren i d-yefkan, akken teẓram, tuɣac n Ṭaleb Ṭaher, ils sont uniques, c'est un style, ula d netta yesɛa le style-ines, le style ixulef akkit le style n wiyiḍ, akken llan akkit inaẓuren lɛali, seɛɛun le style-nsen. Kul anaẓur i d-yufraren di tmurt n Leqbayel yesɛa le style-ines. Tura ttawin akk les styles-agi, aṭas i ttawin les styles n wiyiḍ. Tura d akupyi, ad yawi taɣect n Ṭaleb Ṭaher, ad tt-iɣenni, ad yerr iman-is d anaẓur. Llan kra spécialistes deg wayagi, yernu nwan ad mucaɛen. Netta, ala, il faut la création, il faut l'inspiration, ilaq ad txedmeḍ, mačči kan ad d-tawiḍ tagiṭart ad d-tekkateḍ taɣect n wayeḍ, Meɛtub, n Ayt Mangellat, neɣ wiyiḍ, ad s-tiniḍ nekk d anaẓur. Ala, Yenna-yak, qqaren-t wakini wid yettabaɛen ddin, qqaren-ak aṭas mi semman ccix, llif ur t-inṣiḥ, netta ssawḍen-t ɣer lḥemdu. Mi yesfuḥ lefwar n ṭṭbix, ad yettazzal, ad yettsiḥ, gar leɣwan ad iteddu. Lqum n 14 d umsix, yedda-d di ttarix, wi sɛan taɣaṭ yessendu. Voilà, akka i qqaren, menwala ad yekcem gar lmacayix zik, ad yetteddu, zeɛma ad yettalmay s ccix, netta yessen kan lḥemdu, ur yeɣri ara Leqran akkit, ur yeɣri ara mliḥ, donc ad yettalmay s ccix. Ar tura mazal-itt tella takini, menwala ad yerr iman-is d anaẓur, menwala ad yerr iman-is d ajurnalist, tura diɣenni, menwala ad yerr iman-is d ajurnalist, yessuf ad d-ixdem live, neɣ ayen ad akka d-ihder, mebla ma yebna akkit lehdur i ara d-yettawi, ad yerr iman-is d ajurnalist, une fois ihedder i leɛbad s ttawilat akka yesɛan akkagi tura, yenwa d win i d journaliste, netta journalisme yesɛa les règles-ines. Akkenni lmacayix, inaẓuren, dans tous les domaines, kullec yesɛa lsas. Ma ur tesɛiḍ ara lsas n wayen i txeddmeḍ, ur qqar ara iman-ik d acu. Voilà. Ini-d tettabaɛeḍ u xlaṣ, hada ma kan. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Nettkemmil. Qqimet-d yid-neɣ. Yeffeɣ-d programme temliliyin ara d-yilin akka zdat-neɣ, la 12e journée de la Ligue 1, anda ad urarent azekka Mustɣanem ad turar l'USMA, Paradou ad turar d Lbeyyeḍ, sigini ass n 20 novembre, Paradou akked Lbeyyeḍ, Wehran akked Sṭif diɣenni ass n 20 novembre akini. Ass n 21 Aqbu ad d-terzu ɣur-s Cclef. Xencla, ass n 22 ad d-terzu ɣur-s Ṣawra. Les matchs n la JSK akked Rwisat, Muludya n Rwisat, akked diɣenni Ben Ɛeknun d CRB, Lmuludya n Lezzayer akked Silsi, tikini, bien sûr, ttwawexxrent ayama d ass n 13 janvier ar urarent. I tura xedmen-asen i weqt ar urarent. Donc, timlilit i d-itteddun gar la JSK akked Rwisat, ad tt-uraren ass n 13 janvier, c'est-à-dire ad iɛeddi ccher d nnefṣ. Voilà, yeffeɣ-d le programme akini, donc, nenna-yas ad wen-t-id-nawi akkagi. Ẓriɣ ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ s ttawil, winnat, s ttawil, non, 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 ur ẓriɣ ara. Surfet-iyi, ma zemreɣ, pourquoi pas, pourquoi pas, ata le programme. Donc, Akka tettwalim dakini. Voilà, atan le programme ihi, amek ara d-yili, donc le 17 novembre, Mustɣanem akked l'USMA, Paradou akked Lbeyyeḍ, le 20. Le 20 dima, Wehran akked Sṭif. Wehran akked Sṭif. Anta nniḍen umbeɛd, Aqbu ad d-terzu ɣur Cclef, le 21. Le 22, Xancla ad d-terzu ɣur-s Ṣawra. Ma d timliliyin tineggura, tlata tineggura, akka wen-id-nniɣ, donc la JSK ad d-terzu ɣur-s Rwisat le 13 janvier, donc c'est reporté. Ben Ɛeknun ad d-terzu ɣur-s Belwezdad le 13 janvier. Lmuludya n Lezzayer ad d-terzu ɣur-s CSC le 13 janvier. Voilà donc le programme amek d-yeffeɣ sɣur la Ligue de football professionnel. Nettkemmil. Ad wen-d-awiɣ tiɣri-agi-nni n lemɛawna i d-tessufeɣ la page Facebook yettwassnen surtout di Buzgan, iwumi qqaren Takuct taddart-iw, taddart n Takuct. Donc tessufeɣ-d tiɣri-agi-nni i lemɛawna, twacult n Berrici akk diɣenni imezdaɣ n taddart n Mzeggen, akk diɣenni tidukliwin n taddart-agi n Mzeggen, i d-gren tiɣri bac ad ɛiwnen aqcic, yiwen uqcic yuḍnen, donc Berrici Axel, bac ad iɛic tamɛict normal, akka i t-id-uran dagini. Yesɛa 9 iseggasen di leɛmer-is, yesɛa yiwen lehlak iwumi qqaren dystrophie musculaire de Duchenne, d yiwet, donc d yiwen waṭṭan génétique, donc yekkaten les muscles. Donc yeḥwaǧ ad yexdem une intervention di Ṭṭelyan, d acu kan, teswa azal n 17240 les euros. Wakken i tawacult-is ur tezmir ara, donc ad tuqem, ur tezmir ara ad tqabel ayakini. Ɣef waya i d-gren tiɣri-yakini. C'est pour ça, ma tebɣam ad tɛiwnem, bac ad tkontaktim neɣ ad tɛiwnem les contacts i d-fkan, tzemrem ad tessiwlem ar numéro-akini, 06 58 69 05 87 akked 05 41 48 09 42, akk diɣenni, ma tebɣam ad tɛiwnem directement anda tebɣum tilim, le compte en euros atan iban-d dinna, le compte en dinar atan iban-d dinna. Ma tebɣam ad tɛiwnem, d ayen lɛali, lemɛawna, ad tɛiwneḍ, Rebbi ad k-t-id-yerr ansa nniḍen, ansa ur tebniḍ. Voilà, wa d-yefk Rebbi ḥellu s lemɣawla, bien sûr, i llufan-agi, i uqcic-agi-ni, Axel, bien sûr, i yuḍnen, ad t-icfu Rebbi s lɛejlan. Nettkemmil. Atan ihi yeffeɣ-d wedlis amaynut n Ḥmed Ayt Bacir, iwumi ssawalen Ḥmimi. D yiwen udlis lɛali ɛla kulli ḥal. Déjà yessufeɣ-d di internet, acḥal d abrid i d-yessufeɣ akkagi kra n les textes, Ḥmed Ayt Bacir, yessen ad yaru s teqbaylit, taqbaylit-nni icebḥen. Donc, yeffeɣ-d udlis-akini, nekkini gar imezwura, d gar imezwura ara t-id-yaɣen. Ma yewweḍ-d ar tmurt, bien sûr, ha-t-an, isemma-yas Tidak n tejmaɛt. Iḥekku-d ɣef tejmaɛt, ɣef les personnages n tmurt n Leqbayel, ama zik, ama tura, amek i d-ḍerrun akkit, amek i d-ḍerrunt tlufa. Voilà, s-nini félicitations tamezwarut, donc, i Mass Ḥmed Ayt Bacir i d-yessufɣen adlis-akini. Donc, yannonce-it-id di la page-ines, voilà. Ata d acu i d-yura, ad nɣer kan ciṭuḥ deg-s, tuffɣa n wedlis amaynut, Tidak n tejmaɛt sɣur Ḥmed Ayt Bacir. A timɣariyin. Ruḥ ad d-iniɣ a timɣarin. A timɣarin. Ssneɣ ad ɣreɣ mliḥ a Si Ḥmed. Maɛlic, ula d nekkini d tid n tejmaɛt, rnu-d yiwet fell-i. A timeɣriyin, wid yeɣɣaren. Ay imeɣriyen, d widak akk iḥemmlen idles d umezruy-nneɣ, s tumert meqqren ara ken-id-xebbreɣ s tuffɣa tunṣibt n wedlis-inu amaynut, Tidak n tejmaɛt, i d-yeffɣen ass n 15 di nuvember 2025 ar tezrigin tiqbayliyin, Éditions Kabylie di Fransa. Bon, ur ẓriɣ ara tura ma yella yeffeɣ-d ar dakini, ad nɣer mbeɛd ayen ataki d acu i d-yenna akkit. Donc, s trumit, yura-d, yenna-yak, Tidak n tejmaɛt vous invite à un voyage intime au cœur de l'ancienne et actuelle Kabylie. Donc, pour celles et ceux qui souhaitent acquérir ce livre, c'est très, très important, peuvent d'ores et déjà s'adresser par mail aux Éditions Kabylie, editionsKabylie@gmail.com, qui se feront plaisir de vous l'expédier. Ainsi, il sera disponible dans quelques librairies parisiennes et donc bientôt sur le site Amazon et autres sites habituels. Il ne tardera pas aussi à paraître en Kabylie. Pour plus d'informations, vous pouvez vous adresser aux Éditions Kabylie. Bien sûr, ad t-id-naɣ, surtout nekk i ḥemmleɣ d acu i d-yettawi Si Ḥmed Ayt Bacir, i d-yettawi Idris, yexdem déjà yiwen melmi kan ɣef Ṭawes Ɛemruc. Donc tikkelt-akini, donc tidak n tejmaɛt n Ḥmed Ayt Bacir, bien sûr, ad ten-nwali, ad t-id-naɣ melmi d-yewweḍ ar dakini, deg tella l'occasion, ad t-id-naɣ avec plaisir, ara t-nɣer. Tanemmirt, nettkemmil. Awal kan ɣef la piscine olympique n Tizi Uzzu, i d-ixebbren wid yebɣan ad xedmen des séances dinna i la piscine-akini, ilaq ad ẓren belli ilaq ad nseklen iman-nsen, ama d tulawin, ama d irgazen, ama d arrac, ama d ilemẓiyen, ama d tilemẓiyin. Donc, les inscriptions ad bdunt azekka n 17 novembre 2025. Les horaires d'inscription, donc, ssebt arma d lexmis, de 9h à 13h, ass n lǧemɛa di 9 alamma d 11, mačči d les inscriptions-akini, bien sûr, bac ad truḥem ad d-tikim, imi ara yili tesɛam, donc, ɣef 9 alamma d 1, ɣef 9 alamma d 11, ssebt alamma d lexmis, 9 alamma d 1, lǧemɛa, donc, lǧemɛa di 9 alamma d 11. Voilà, wid yebɣan ad ttruḥen ar la piscine olympique n temdint n Tizi Uzzu. S lexlaṣ, ilaq ad teẓrem belli s lexlaṣ. Tanemmirt. Ha-tt-an la piscine, ma tebɣam ad tt-twalim. D lɛali-tt ɛla kulli ḥal, ɛawden-tt tineggura-yakini, seggmen-tt, tesɛa les couleurs n la JSK. Voilà. Ɛla ḥsab srabes n tegnawt i fi d-yewwi awal s-qqaren uǧurnan Nnhar, Nnhar, tettwaliɣ dagini di Facebook, nnak ad iruḥ yiwen usemmiḍ ass n lexmis 20 nuvember, wa ad ituci tamiwin n lɣerb d tlemmast, umbeɛd ad ikemmel ass n lǧemɛa ar tama n ccerq. Ɛla ḥsab akka i d-nnan di Nnhar, wwin-tent ɛla ḥsab srabes tegnawt, ad yeqwa rrɛud, ad yeqwa ugeffur, surtout i tamiwin iqerben ar lebḥer, umbeɛd yeɛni ad iṣubb la température, donc ad yili usemmiḍ, umbeɛd izmer lḥal ad iwet wedfel i tamawin ɛlayen n tmurt, axaṭer ad tṣubb la température mliḥ. Donc, ass-akini n lḥedd, les services akini, les services météo, nnan-d belli aṭas n lwilayat, ass-akini deg yiḍ-akini, ad tebdu leḥra-yakini n tegnawt ara ibeddlen, bac ad iwet ugeffur, voilà. Ɛla ḥsab, donc, ad iwet ass-akini, azekka n wass n letnin, di lwilayat n Wehran, Cclef, Tlemsan, Tyaret, Ɣlizan, Sidi Belɛebbas, Lǧelfa, Msila akked Sɛida. Umbeɛd ad ikemmel usemmiḍ, ad ikemmel akkenni ar tamiwin n tlemmast n tmurt, surtout Lezzayer, Bgayet, Ǧiǧel, Qsenṭina, Burǧ Buɛrariǧ, Msila, Sṭif, Skikda, Ɛennaba. Nwala diɣenni nnan-d ula d ageffur akini. Donc, azekka, ǧwayet 10 d asawen, ad yettuc ugeffur akini lǧiha n Bumerdas, Bwira, Tizi Wezzu, Blida, Lemdeyya, Cclef, Ɣlizan, Tyaret, Lemsila, Lǧelfa, ad d-iwet kan akka ciṭuḥ ugeffur diɣenni di Skikda akked Ɛennaba. Voilà. Ma d ass n ttlata, ad yili kan, ad ilin isigna, ad qwun isigna di lwilayat akini, tama n tmurt, tama n ɛlayen n tmurt. Voilà, donc, d tagi i la météo i d-yeffɣen sɣur Nnhar i tt-id-wwiɣ. Nettkemmil. Azul a Lilic, azul a Lilic, i ɣ-d-iketben ammud hina, ala ɛeslama, imi d-teddiḍ ɣur-neɣ. Nettkemmil. Tettwalim Tizi Wezzu en direct, ah? Yesqam mac t-id-ṭṭfeɣ ttṣawira-ina. Voilà. Tanemhalt n la JSK, neɣ la direction n la JSK, tessufeɣ-d ulɣu azal, waḥed n, ad d-nini, waḥed 18 dqayeq ayagi tura, donc di la page officielle-ines, anda i d-tenna belli tarbaɛt n la JSK ad d-tawi awal ɣef kra n leɛbad di les réseaux sociaux i d-yewten ɣef lqella n les équipements i les équipes féminines. Ɛla ḥsab, donc, la direction n la JSK tenna-d belli les accusations akini ur bnan ara ɣef ṣṣeḥ, mačči d ayen n ṣṣeḥ i t-id-wwin akka dakini. Donc, nnan-d, nous confirmons, voilà, nous confirmons, surfet-iyi kan, ad ssaliɣ le communiqué-akini. Nous, voilà, la JSK, c'est le communiqué de la JSK. Nous confirmons que des équipements ont bien été commandés et envoyés par notre partenaire Copa pour nos équipes. Cependant, en raison de la situation administrative du club liée à des retards et à la non-régularisation dans le dépôt des comptes sociaux de la JSK des années précédentes et à l'inscription du club sur le fichier national des fraudeurs, ces équipements ont été temporairement bloqués. Nous avons travaillé activement pour résoudre cette situation et nous sommes heureux d'annoncer que la régularisation a été effectuée grâce à l'intervention de Madame la ministre du Commerce intérieur et de la Régulation du marché national. Cette régulation permet désormais au club de recevoir et de distribuer ses équipements. La JSK tient à rassurer ses supporters que nous avons toujours soutenu nos équipes féminines et avons mis en place des solutions pour assurer leurs besoins en matériel sportif. Nous regrettons sincèrement ce retard qui est dû à des circonstances administratives indépendantes de notre volonté. Voilà. La JSK, et nous appelons à la prudence face à toute information non vérifiée qui pourrait nuire à la réputation du club. La JSK remercie ses supporters pour leur fidélité et leur compréhension. Nous restons déterminés à offrir à nos athlètes, quel que soit leur genre ou leur catégorie, les meilleures conditions possibles pour leur épanouissement dans le respect du développement et de la protection de notre club. Nous continuerons à agir avec transparence et intégrité. Voilà, Tizi Ouzou, le 16 novembre 2025, la direction de la jeunesse sportive de Kabylie, akka i d-twalam. Voilà donc un communiqué de la JSK ɣef temsalt-akini n les équipements n terbaɛt n tulawin i d-yewwin quand même la coupe, la super coupe iḍelli. Voilà. Nettkemmil, nettkemmil. Voilà. Balak ad nawi kan awal ɣef yiwen, voilà, surfet-iyi kan, ad partagiɣ yiwet. Yeffeɣ-d une affiche akka, la direction des services agricoles et la chambre de l'agriculture de Tizi Ouzou, direction de la jeunesse et des sports de Tizi Ouzou, i yettheggin bac ad xedmen tamzikkent taɣelnawt n ttrebga n tzizwa. d lmal amecṭuḥ, Salon national de l'apiculture et du petit élevage, donc le producteur agricole gardien de votre assiette, di la salle Omnisport Saïd Tazrout, di 26, ayama 29 novembre 2025. Ruḥet ad d-twalim d acu ara d-yilin dinna. Ẓriɣ ma zemreɣ ad d-ssaliɣ l'affiche-akini, ha-tt-a l'affiche i d-iffɣen. Tura i d-teffeɣ akkagi, ɛla kulli ḥal. Donc, ma tebɣam ad terzum ayakini ad d-yeḍru akka i tettwalim, timzikkent taɣelnawt n ttrebga n tzizwa d lmal amecṭuḥ. Donc, Salon national de l'apiculture et du petit élevage. Donc, i la salle Omnisport Saïd Tazrout, Tizi Wezzu, di 26 ma 29 novembre 2025. Ma tebɣam ad terzum, notiwet-tt i tura. Voilà. Tettwalim Tizi Wezzu ar deffir-i, da d-yeffeɣ yiṭij, da d-ɛeddin isigna, da ageffur yugi ad d-iṣubb. Aruḥ tura acuɣef, ula d wid i ɣ-ittabaɛen, walaɣ yeggra-d yiwen. Nniqal kecmen 8 neɣ 10, taggara ruḥen akkit, dayen feclen, ɛyan, d ṣṣeḥ, ad nruḥ ula d nekkni, bien sûr, nna-yas ad nkemmel ciṭuḥ kan, ciṭuḥ, 8 dqayeq, wa d-uqem, yeffeɣ-d diɣenni l'annonce-akini, donc, l'annonce-akini i d-tessufeɣ la direction de la jeunesse et des sports, ad wen-tt-id-uqmeɣ. Donc, la direction, voilà. Ur d-yettbin ara mliḥ. Ur d-yettbin ara mliḥ. Aǧi-d kan, ad wen-t-id-ɣreɣ. Ad wen-t-id-ɣreɣ. Ad wen-t-id-ɣreɣ. Surfet-iyi. Ṣebret-iyi kan dqiqa. Voilà. Donc, donc, c'est pour une information, dans le cadre de l'organisation de l'examen final des animateurs des centres de vacances et de loisirs pour jeunes promotion 2024, j'ai l'honneur d'informer, akka i t-id-nnan, donc, j'ai l'honneur, ad t-id-ssaliɣ ar dagini. Voilà le texte. J'ai l'honneur, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. J'ai l'honneur d'informer l'ensemble des animateurs et animatrices ayant effectué leur stage pratique de deuxième degré que l'examen final pour l'obtention du diplôme d'animateur de centre de vacances et de loisirs est programmé pour le samedi 22 novembre 2025 à partir de 8h30 à la maison de jeunes Chérif Boussaad. Et à cet effet, il est demandé aux candidats de se présenter à l'heure munis de leur pièce d'identité. Hata d acu i d-tenna l'information-agi sɣur la DJS, la direction de la jeunesse et des sports. Voilà, newweḍ-d ɣer taggara, newweḍ-d ar taggara n live-akini. Mazal ad nuɣal, ad nuɣal tameddit-akini. Ad d-nawi kra, ad d-nawi kra n isallen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Tura i tikkelt ar tayeḍ, ad wen-id-nettawi isallen akka tmurt n dakini, Tizi Wezzu, d imekwan nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt. Ad nfak s tteswira-yakini n lferḥ, tarbaɛt n la JSK, anda d-tbin Naɛima Lɛawadi, d nettat yellan, bien sûr, d tameqqrant n terbaɛt-akini n la JSK n tulawin. Déjà tessaweḍ une coupe plus super coupe d lɛali, ad ikemmel Rebbi, u ad ikter Rebbi lferḥ di la JSK. Voilà. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat. Stufaɣ, stufaɣ. Azul i tikkelt nniḍen, aql-aɣ nuɣal-d, nuɣal-d ur nruḥ ara, aql-aɣ dakini. Donc, tamezwarut ad d-nawi, ad nuɣal ar lḥala n tegnawt. Lḥala n tegnawt, ɛla ḥsab yiwen n bulletin météo d-yeffɣen tameddit-akini, iwfi d-wwi awal waḥed 27 dqayeq ayakini, la page Facebook n Radio Tizi Uzzu. Tenna-d belli ad d-wten gar 20 ar 40 les millimètres, donc, ass n letnayen, 17 novembre, di 6 n ṣṣbeḥ alamma d 6 n tmeddit, ad yettuci lwilayat-akini, Mustɣanem, Cclef, Tlemsan, Sidi Belɛebbas, Mɛesker, Saɛida, Ɣlizan, Tyaret, Tisemsilt, Lemdeyya, Lbwira, Tizi Uzzu, Tizi Uzzu, Tizi Uzzu. Nnɛama akked Lbeyyeḍ. Donc, voilà, yeffeɣ-d wayakini sɣur ssrabes n tegnawt i t-id-yewwin. Donc, umi qqaren l'Office national de, voilà, de la météorologie, normalement. Donc, azal n 40, n 20, n 40 les millimètres ara d-yewten. Ḥadret iman-nwen, ad ken-teṭṭef, awit yid-wen ssiwalat, siwal, umbrella, umbrella, neɣ parapluie, s teglizit umbrella. Voilà. Nekni atan tettwalim ar deffir-i Tizi Uzzu, mazal ur d-yewwit ara, ur d-yewwit ara ugeffur, pourtant nnan-d ass-agi zeɛma ad d-yewwet, atan ur d-yewwit ara. Tanemmirt Lilic, voilà, am umesmar. Ur ttbujiɣ ara, dakini. Ḥiẓẓu akken qqaren akken. Amesmar n Ǧeḥḥa. Amesmar n Dda Muḥend. Amesmar n BMS. Voilà, donc, d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, i d-yeffɣen akka tura. Donc, nniɣ-as ad d-awiɣ ɣef wayakini. Donc, voilà, ma yella-d kra i d-yeɣlin akkagi diɣenni, balak kan ad wen-id-fkeɣ. Tella yiwet la page Facebook umi qqaren Ḥmimed fi suq lǧumla xuḍar wa fawakih ma asɛar. Wakini d yiwen ilemẓi ixeddem i lmarché de gros, donc, di Bugerra, i lwilaya n Blida, anda mkul ass yettak-d sswami n lɣella, donc les fruits et légumes, lxeḍra akked lfakya, yettawi-tt-id, yettak-it-id mkul ass d yiwet la page, abonniwet ɣur-s, neɣ xedmut ami yid-s, qqaren-as Ḥamimid fi suq ǧemlat xuḍar wa fawakih ma asɛar. Ass-akini d acu i d-yewwi? Yenna-yak lbaṭaṭa i lmarché-akini de gros, yenna-yak tenza gar 30 akked 55 idinaren. Lbaṭaṭa n Mustɣanem tenza gar 38 d 40 idinaren. Tajilbant tenza gar 25 akked 30 alef. Gar 25 d 30 alef tajilbant-a. Claḍa gar 60 dinar ar 80 dinar, donc gar 6000 d 8000. Ṭumaṭic gar 12 d 14 alef. Ṭumaṭem nniḍen gar 70 akked 90, tinna n ttejra neɣ amek i s-qqaren. Lqaṛes yenza gar 10 d 13 alef, gar 10000 d 13 alef. Lbaṭaṭa-nni taẓidant, donc, tinna tenza gar 70 akked, gar 7000 d 9000. Lqaṛes diɣenni i tikkelt nniḍen, sin iberdan i ten-id-yewwi dakini, neɣ xaṭi, xaṭi, surfet-iyi, xaṭi. Lbaṭaṭa taẓidant 23 alef, lbaṭaṭa n terfas 12 ar 15 alef, Ciflur di 10 ar 13000. Ifelfel aqerḥan gar 10000 ar 14000. Krafeẓ gar 6000 d 8000. Ṭṭmaṭem-nni n cerise d timecṭaḥ, ṭṭamaṭic-nni tamecṭuḥt, cerise, i s-qqaren ṭṭmaṭem cerise, cerise, tenza gar 30 akked 36000. Lqernun i yulan, oh, lqernun yulan, lqernun gar 18 d 22000, oui. Ibawen, ibawen wwḍen-d, ibawen 12 ar 16000, lful, lful 12 ar 16000. D acu akka lburu-yagi? Ur ssineɣ ara wagi lburu-yagi s taɛrabt, 18000 lburu. Lburu, ur ẓriɣ ara, wala ma ur ssineɣ ara. Acu lburu-yagi? Zzit, azemmur, azemmur yettnuz gar 2000, 2000, gar 20 d 23000 i lkilu. Zzitun. القرعة، القرعة وما أدراك، هي القرعة 90000، 9000، 90، 9000، yeɣleḍ, ɣelṭeḍ dakini a Ḥmimi, gar 9000 akked 11000 lqerɛa, lqerɛa teẓram d taxsayt. Lbiṭrab 6000, acu d wihin, yeɛni, lleft, lleft, lleft gar 5000 d 7000. Gar 5000 d 7000. Llubya macṭu, gar 9000 d 12000. Lmacṭu cabba, 14000. Ttum gar 6000 d 7000. Lmelluxya, 30000. La ma ẓriɣ d acu d lmelluxya-yagi. Lmuhim, ikseb-itt-id netta. Lxercef, 35 dinaren neɣ 50 dinar. Llubya tazeggaɣt, 27000. Aṭerci cbab, yecbeḥ d lɛali-t, 15000. Aṭerci diɣenni yella wayeḍ, une autre catégorie, ṭerci, gar 7000 d 9000. Aṭerci azeggaɣ gar 9000 d 13000. Lbesbas, 35 ar 60, gar 35 ar 60 dinar. Di Ɛin Defla takini. Lbrukli, 19 ar 22000. Lexyar, 7000 ar 85 idinaren, neɣ 8500. Lbatenjal gar 4000 d 6000. Lebṣel, 25 dinar. Lebṣel akk i irexsen waqila, ha? Lebṣel 25 dinar i kilu. Lebṣel yuqmen menqi, c'est-à-dire ssazedgen, 42 dinar. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Lebṣel, lebṣel, lebṣel rreqbi, 4000 ar 60 dinar. Lkrem laxḍer, 30 ar 50 dinar. Lkrem laḥmer, 10 ar 12000. Lkabuya, d acu d lkabuya-yakini? Ur ẓriɣ ara d acu d lkabuya-yakini. 40 ar 60 dinar. Ah, a wi k-d-yawin a Ḥmimi, ad aɣ-ten-id-teqqareḍ, ad aɣ-ten-id-teqqareḍ en direct akkagi. Hati Ḥmimed, Ḥmimed, d ilemẓi-yakini i d-tettwalim ar tama tazelmaḍt. Waki irefden akka, donc, irefden, amek i s-qqaren, cclaḍa. D wakini, d umeddakel-is à côté. I la page-ines, donc, akka d-tettwalim, d waki i d-yettaken akkit lexbarat akini, yettak-d lexbarat akini, nniɣ-as ad tent-id-nawi, a wen-id-nesken la page-ines, pourquoi pas, ha-tt-a la page-ines, ma tebɣam ad tt-id-twalim, ha, Ḥmimed. Hatta la page-ines amek i s-qqaren. Ḥmimed في سوق الجملة خضر وفواكه مع أسعار. Voilà. Umbeɛd yettak-d akkit swami, swami akka d-tettwalim dakini. Tagi d swami i d-yettak Ḥmimed, un jeune homme, hata akka d-tettwalim. Donc, ad nessali la page-ines, bien sûr, ad nefk la page-ines, hata la page-ines. Ḥmimed في سوق الجملة خضر وفواكه مع أسعار. Donc, yenna-yak أسعار خضر اليوم 16 نوفمبر في سوق الجملة بوقرة ولاية بليدة. اليوم السلعة طلعت، tekker tmes deg-s, ɛla ḥsab akka i t-id-yura dakini, طلعت, tekker tmes deg-s. Rna d swami. Wali swami, donc, amek i tuli. Walit, rna d swami i d-yefka Ḥmimed. Tanemmirt-ik a Ḥmimed. Voilà. Ɣlay, wagi d marché de gros. Alors, marché de gros, swami akkagi. Ma yella marché de gros yuli akkagi, d acu ara tḍemɛeḍ deg wayen nniḍen? Lxercuf, ayennat. Tuli sselɛa. Ad yili Rebbi d win ur yesɛan ara d acu ara d-yaɣ, ad d-yaɣ kan juste, juste, kan akka i ikellex. Tanemmirt i Lilic. Lilic i ɣ-d-ixebbren lǧiha n Bwira, tenna-d tekkat lehwa dihina ɣur-sen. Lefṣel ifujil. Poireau, le poireau, ouais, yekteb-it-id s taɛrabt, lbwaru, lbwaru. Tuɛer, ddwawi s taɛrabt, teẓriḍ yuɛer bac ad t-id-teɣreḍ. Asbirin, asbru, asbru, asbirin, asmi ten-txedmen akka, nettaḍsa, bien sûr. Le poireau, yekteb-d le poireau, lbwaru, ur fhimeɣ ara d acu i lbwaru nekkini. Tanemmirt-im. Le poireau. D acu diɣenni? Besbas. Besbas ad tiliḍ labas. Tanemmirt-im. Tanemmirt-im. Besbas ad tiliḍ labas. D acu d kabuya? D taxsayt, awi, d taxsayt. Kabuya-agi mačči la citrouille, taxsayt-nni tameqqrant timdewwert akkagi. Mačči tinna par hasard. Taxsayt tazeggaɣt, tella taxsayt tazeggaɣt, yeɛni, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ba tanemmirt-im a Lilic, mi ɣ-id-tewwiḍ akkagi. Donc, bɣiɣ kan ad d-sekleɣ Ḥmimed, anda ixeddem. Atan le marché de gros, dakini. Voilà. Marché de gros. Netta d umeddakel-is, d waki d Ḥmimed, d wakini. Voilà. Netta d umeddakel-is, dakini, neɣ ḥedd imectariyen i d-yerzan ar din, ḥedd les clients. Donc, yewwi-t-id, yeqqim-d akka yid-neɣ. Voilà. Nettkemmil, nettkemmil, ay, ay, ay. Ah, truḥ-iyi l'image. Aql-aɣ dakini. Durée moyenne de visionnage, 1 minute 58. Drus, ur tettɣimam ara yid-i, ayen akka. Awah, qbileɣ ara, ttruẓeɣ aqerruy-iw. Nettkemmil. Nettkemmil, nettkemmil s lmuziga. S lmuziga. Nettkemmil isallen-nneɣ srid akka tettwalim deffir-nneɣ d tamdint n Tizi Uzzu, bien sûr, aql-aɣ en direct, Wala ma fehmeɣ d acu i d-turiḍ dagini, Lilic, tanemmirt-im ɛla kulli ḥal, imi d-teqqimeḍ yid-neɣ. Wi bɣan ad d-isiwel, yezmer ad d-isiwel, ur ttagadet ara, ur ken-kkateɣ ara. Inwet-d d acu i tebɣam, tebɣam ad d-teḥkum une blague, tebɣam ad d-teḥkum taqsiṭ, tebɣam ad d-tɣennim. Win yebɣan ad d-yawi kra, merḥba yes, aql-i qqimeɣ-d yid-wen. Nekki stufaɣ, win yestufan am nekkini, ad d-yeqqim yid-neɣ, ad d-yawi, ad d-yini d acu d aqeṣṣer, nekkni ur nettqellib ara ad tt-nessker akka tt-ssekkren i l'Europe, ala nekkni xaṭi, nettqellib lehna. D acu ad nehder, ad nehder akka, ad nehder s lmeɛna, ad d-nawi ayen iḍerrun, bien sûr, avec plaisir. Iliwet-d yid-neɣ, asawaḍ ɣur-wen. Nettkemmil, mazal-aɣ. Neffeɣ-d lexbar akini, tameddit akini, mačči aṭas uya, waḥed 16 dqayeq akini, anda i d-yeqqaren belli lwali n Tizi Uzzu, donc i la page officielle n lwilaya n Tizi Uzzu, i la page officielle, oui, la page officielle n lwilaya n Tizi Uzzu, i d-yewwin ɣef yiwen unejmuɛ i yexdem lwali. Donc, d waki d-tettwalim akka dakini, surfet-iyi, surfet-iyi kan ad t-id-ssaliɣ. Donc, d anejmuɛ i yexdem lwali. Ass-akini, netta akked yimḍebbren n la daïra Tizi Uzzu, akked Draɛ Ben Xedda, akked yeɛni iselwayen n tɣiwanin n Tizi Uzzu d Draɛ Ben Xedda, le directeur général, amek s-qqaren, l'agence foncière, مدير العام المؤسسة الوطنية للترقية العقارية, akked yeɛni مدير أملاك الدولة, donc le directeur du, amek s-qqaren, du bien de l'État, neɣ amek s-qqaren. Voilà. Iɛreq-iyi, yesɛa isem ɛla kulli ḥal, أملاك الدولة. Voilà, des biens de l'État. Le directeur des transports, le commissaire foncier, المحافظ العقاري، مديرة ديفاندوس، ممثلي الشركة الوطنية للنقل بالسكة الحديدية. Voilà, d acu i t-id-yewwin lejmaɛ-akini, ɛla ḥsab akka t-id-wwin la communication n lwilaya n Tizi Uzzu, nnan-d belli lejmaɛ-agi hedren snat tenqiḍin. Tanqiḍt tamezwarut tewwi-d ɣef lḥala n wakal, donc lɛeqqar, yefkan i la station routière, donc la gare routière A, catégorie A, di Wad Ɛisi. Akken teẓram, ur tleḥḥu ara, teɣleq, enfin, ur tt-exploitin ara. Tis snat, donc, wwin-d ɣef waya, mi d-nnan d acu i décidin neɣ ayen. Muhim, hedren ɣef waya-kini. Tis snat, tanqiḍt tis snat, hedren ɣef d acu sɛan n wakal i tlemmast n temdint n Draɛ Ben Xedda, bac ad heggin ad bnun ttawilat n baylek, c'est-à-dire nnan-ak ad bnun marafiq ɛumumiya. Ad wen-t-id-sɛeddiɣ, le texte-agi i d-texdem lwilaya n Tizi Uzzu di la page-ines, donc, di la page-ines d wakini, surfet-iyi kan, ilaq ad t-id-qeɛdeɣ, ilaq ad t-id-qeɛdeɣ bac tzemrem ad t-id-teɣrem. Mazal, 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 mazal. Voilà. Ha-t-an le texte i d-tessufeɣ lwilaya n Tizi Uzzu ɣef lejmaɛ-akini i d-yellan. Ha-t-an ma tebɣam ad t-id-twalim. Ur ẓriɣ ara d acu i s-yellan akka diɣen, ṣṣut yebda diɣen ixeddem-aɣ lmacakil. Ad yuɣal, yuɣal-d, yuɣal-d. Voilà. Allez, donc, voilà d acu i d-wwin di, voilà, le communiqué, enfin, le post i d-texdem la communication lwali, yettabaɛen leqdic n lwali. Post i, yeɛni, ixṣer ṣṣut. Ça va, ça va, atan tranquille. Mazal. Yetteffeɣ. yetteffeɣ-d yir ṣṣut, yettcuffu akkenni, kerheɣ tura, nekk kerheɣ ad as-sleɣ, umɛad tura kunwi. Donc, c'est tout à fait normal. Voilà. Donc, ha-tt-a la page n lwilaya n Tizi Wezzu i d-yeffeɣ wayakini, ha-t le texte complet, akka i t-id-tettwalim dakini. Voilà le texte complet i d-yeffɣen ɣef lejmaɛ akini. Mazal yella leqdic nniḍen i yexdem lwali ass-akini, ɛla ḥsab akken i d-walaɣ di la page n lwilaya. Wilaya Tizi Wezzu, ad nekcem ɣur-s, ad nwali d acu i d-wwin. Donc, tella takini. Ah, wwin-d ass-akini ɣef la campagne labour-semaille. Et voilà. La campagne Intilaq. Aywa. C'est le début de la campagne labour-semaille. Donc, ad bdun tiyerza, neɣ ad kerzen bac akkenni, donc, akka ttwalim dakini ttṣawer i d-tefka la wilaya. Voilà. Donc, bdan ass-agi lansin la campagne akini, akka tettwalim dakini, d imeḍbaren i yerzan ar dihina, ɣer yiwet la coopérative dihina. Donc, tura ad wen-id-nefk un peu plus de détails, anda exactement i d-yeḍra wayakini. Ayakini, donc, yeḍra-d, yenna-ak lwali n Tizi Wezzu, ass-agi 16 novembre, d netta i yefkan, donc, le signal, début de la campagne labour-semaille, de la ferme pilote n Draɛ Ben Xedda, anda d-ḥeḍren aṭas n yimḍebbren, bien sûr, surtout les directeurs, et cetera, akked yeɛni les représentants n l'APW. Mbeɛd imi i s-d-fkan une carte akkit ɣef wayakini, une carte globale, d acu ara xedmen aseggas-akini sɣur la direction des services agricoles, u diɣenni wwin-d ɣef d acu i t-ittgezmen bac akkenni ad ilḥu akken yettlaqa. Donc, lwali, netta, yenna-ak ilaq ad txedmem lmeǧhud-nwen bac akkenni la saison akkenni agricole ad tenǧeḥ. Dɣa, lwali yefka, yenna-t, les contrats, neɣ amek ara s-nsemmi, ɛuqud l-imtiyaz, anda wid yesɛan akal i ixeddmen akka, donc, i les fermes akkenni, am nutni, am tarwa-nsen, zemren ad qqimen deg wakal akkenni, wa t-xedmen, ɛla xaṭer yeffeɣ-d yiwen lqanun d ajdid, u diɣenni, c'est l'occasion anda ass-akini rran-as tajmilt win ifazen, le meilleur producteur, donc, n lwilaya aseggas-akini. Voilà. Nettkemmil, bien sûr, mazal, mazal aql-aɣ dakini. Tanemmirt. Nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen, 07 72 13 80 88, ma tebɣam ad tessiwlem. Asiweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem. Uqbel kan ad nfaraq, balak ad d-awiɣ awal ɣef tirza i yexdem lwali. Azul, azul, lɛeslama. Lɛeslama. Ḥaca d mi d-issawlen, ah. Ǧǧan-iyi akk. Mazal-iyi deg tqammact. Bien sûr. Rebbi ad k-iɛin Rebbi, ncallah. Ajmaɛin, ṣaḥit, merci. Ya, merci akk ɣef wayen i tqedceḍ, tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Lakin ufiɣ ara, bɣiɣ ad steɛfuɣ, ad qqimeɣ deg uxxam. Yelha, dɣa nniɣ-as yelha, ad nexdem direct i axir. Bonne chance, akka tettakeḍ les informations, très bien. Voilà, newwi-d kra n lexbarat sya u sya, di Facebook, principalement, hein. Tanemmirt. Ur ten-id-snulfaɣ ara. Tanemmirt, ma i nebɣa nsel ṣṣeḥ, ad t-id-nsel dagi. Voilà, ayen d-yeffɣen, ad t-id-nini u xlaṣ. Voilà. Iɛin Rebbi, lmuhim, ad d-iniɣ bravo, bravo i teqcicin n JSK. Oui. Ad sent-iniɣ félicitations, ama d timyurarin, ama d iḍebbren. Absolument. Absolument. Ad sent-iniɣ, ncallah, ad kemmlent akkagi. Ncallah. Ncallah. Ayɣer, pourquoi pas, ad d-nettawi la Coupe d'Afrique, ad d-tawi la Champion du monde, bien sûr, bien sûr. Ncallah, ncallah, ula d nitenti ad d-fkent amkan-nsent di la Kabylie, am JSK, absolument. Ah, bien sûr. Ad ilin kif kif. Ncallah. D lɛali, d lɛali ma wwint sin. Ncallah, ad kumasint akk les titres-agi kan, ad ttalint, ad yettali niveau-nsent, ncallah. Ncallah, ncallah. Hadi hiya. Twala lmatch neɣ xaṭi? Wallah, ar ufiɣ-t-id yekfa, tellement ur ẓriɣ ara. Mi d-ufiɣ yekfa, ufiɣ-t défilé, dayen. Oui, nekk raṭiɣ-t, mi walaɣ mbeɛd lbut-nni i s-irebḥent, vraiment yecbeḥ maḍi. Yecbeḥ, ah oui, yecbeḥ. Wallah, ar yecbeḥ maḍi. Stiri yiwet n bibɛid. Winna mi t-id-ttɛawaden akken i walaɣ, uma d lmatch ur t-walaɣ ara. Non, lbut-nni d-wwint akkenni, vraiment, yiwet tewwet-it, terra-tt-id la balle transversale, tufa-d aqejjir tayeḍ, tewwet-it direct ar daxel. Ulac akk araṭi. Direct. Nekkini kkateɣ zik les coups de ciseaux, a Dda Muḥ. Amek? Ah oui, hein? Ah oui, zik wwiɣ-d trois buts coups de ciseaux. Eh ben, d lɛali. Ah, kkateɣ les boules, kkateɣ les coups de ciseaux. Ah oui, hein? Ah oui. Tleɛbeḍ mliḥ zik, ah? Ah, ttawiɣ-d awal, ah. D lɛali, d lɛali. Ttazzaleɣ mliḥ, ttazzaleɣ tizerzert. Ah oui, ah? Ttazzaleɣ, ah oui, tettɣawaleḍ. Ma ṭṭfeɣ abalu, ur teṭṭfeḍ ara. Ah, ba, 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 ba. D aserwet i sserwateɣ, tɛeddiɣ. D Ronaldo. Ah, ima mi qqaren-iyi Maradona. Ah oui, ah. Ah oui. Qqaren-iyi Maradona. Dommage, ama d-truḥeḍ, balak ala la JSK ad txedmeḍ kra. Dommage, ur kemmleɣ ara. Ah oui. Ur kemmleɣ ara, twalaḍ, les années 80-nni, acu yeḍran akk, ɛecrin sawda-nni, ḥebsen-aɣ kullec. Neḥbes akk, twalaḍ, kuni yebɛed lḥal, transport ulac. Ah, d ṣṣeḥ. Lawan-nni, lawan-nni, d asacrifi bac ad txedmeḍ lḥaǧa. Ah, oui, oui. Ah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Rwin-tt akk, rwin-tt akk yimdanen. Neɣli deg yir lweqt, nekkni neɣli deg yir lweqt. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mbeɛd neḥbes, neḥbes dayen. Maɛlic, d ayen i yuran. D ayen i nkemmel, i nkemmel, nejmeɛ. Voilà, d ayen i yuran u xlaṣ, maɛlic. Coupé. Truḥ tilli. i d-issawlen di Bwira. C'est une sportive, tetturar zik apparemment bien. Allô. Weḥd-s, cukkeɣ. Tkupi, tkupi la communication. L'internet, l'internet, xaṭer tkumaṣi-d lehwa dagi, ageffur, aḍu. Ah oui, hein? Atan yettruḥu kullec. Sseɛd-nwen, nekkni tettwaliḍ ar deffir, iṭij iɣab, meɛna ageffur yugi ad d-yeɣli. Yugi. Awa, ad d-yaweḍ, ad d-yaweḍ, awa, ad d-yaweḍ. Lḥal, ncallah ad d-iwet. Ncallah ad d-iwet aṭas, xaṭer abaraj-nni qrib ad yeqqar, wala qrib ad yeqqar. Ncallah ad d-iwet aṭas, ncallah ad d-taweḍ, awa ad d-taweḍ, tikkelt-agi ad d-taweḍ mliḥ. Ncallah, ncallah ad iwet udfel, pourquoi pas. Ncedha-t. Adfel ad iwet deg udrar, nekkni azekka iban, azekka iban, balak ad ibdu. Ncallah, ncallah. Tamẓuṭ-ihi, ncallah, azekka balak ad tt-id-naf tamellalt. Ncallah, d ayen i nettmenni. Axaṭer atan ikumaṣi usemmiḍ-nni deg udfel, d asemmiḍ mliḥ. Non, même dagini llan imekwan, wala ad d-tɛeddiḍ ad tafeḍ asemmiḍ ṣṣbeḥ-agi, ha? Ufiɣ-d asemmiḍ bien. Axaṭer qqaren-ak adfel-nni yekkat deg udrar, asmi i d-yaweḍ ar uẓar. Ah oui, oui, ha-tt-akini. Akka. Asemmiḍ lḥal. Ncallah ad d-ifk Rebbi lxirat, ncallah ad d-ifk Rebbi lxirat, ad teswa tmurt. Ncallah. Ad qwun waman, ad ččaren ibarajen. Absolument. Ad teḥya. D lawan-is tura, le 15 d asawen d lawan-is, novembre, normalement, ad teɣli. Ad teḥya tmurt akkit, d lɛali. Teḥya, ncallah, ad iḥyu uzemmur, ad icuf akk uzemmur-nni, d lawan ad t-nelqeḍ tura. Ah, bien sûr. Ah, d lawan uzemmur. La, d ṣṣeḥ. Lweqt-is. Ncallah, ncallah. D ayen nettmenni. Ncallah ad d-ifk Rebbi lehna d ṣṣeḥḥa. Lmuhim, ad d-iniɣ a Dda Muḥ tanemmirt-ik s tedwilt-agi, xaṭer malgré qrib i teccaḍ tmermiṭ-iw, ad d-slen imsefliden teccaḍ-iyi tmermiṭ-iw d Dda Muḥ. Wallah, mḥiya. Non, qeṣreɣ-d, la teccaḍ tmermiṭ, qeṣreɣ-d. Ah, d'accord, d'accord. Nqeṣṣer-d akk-id. Voilà. Mi d-tenniḍ lepwaru, lepwaru-nni yettafuji. Lepwaru, bien sûr, ssneɣ lepwaru. Mi ketben-t-id s taɛrabt, asebru. Kemmini ad teɣreḍ asebru. D acu d asebru-yagi? Asebru. Ma d lkabuya, taxsiwt tameqqrant. Meqqar lkabuya, waɛraben qqaren-as lkabuya. Asebru, aspirin. Tazeggaɣt-nni. C'est le meilleur, taxsayt, c'est le meilleur i la santé, lɛali-tt mliḥ. Asmi xedmen ttaɛrib, asmi bdan ttaɛrib-nni, winna takwit, ddwawi beddlen-asent ismawen. Aspru, qqaren-as asebru. Aspirin, xedmen-as asbirin. Ɛawden-as akk, ɛawden-as akk. Tura kečč fehmi-t. Umbeɛd safi, llan wigad ara tettuḍ. Ṣṣeḥ. Bien sûr. Ismaɛil sseḍsayen. Nekkini, deg wayen yeɛnan lexbar-agi n tfellaḥt, ɣas ini-d kan akken i d-yenna akk a Dda Muḥ, xaṭer ssneɣ-ten mliḥ. Très bien, merci. Ttɛaciɣ akk deg-sen, aql-aɣ di lexla, neẓẓa-ten akk, nesɛa-ten akk, nessexdam-iten. Ah oui. Tesɛiḍ tibḥirt lɛali, ihi. Ah oui, wac imɣi-d. Abad lɛali. Atan yebda ufujil-nni n tbeṣlin. Ruḥ kan ad teččeḍ, aya. Ad iɛin Rebbi, d lɛali. Ibawen-nni, lful-nni n tfellaḥt, atna deg umaṭin, ǧuǧugen. Twala. Ah oui. Claḍa tuli, tibirt tuli, lefqul uli, kullec. D lɛali. Kullec naturel. Kullec bio, ah, kullec bio. Ur nxeddem ara chimique. D lɛali, d lɛali. Nxeddem-as leɣbar-agi n lmal i nxeddem. Absolument. Neskaray-d akk, nxeddem akk nekkni s leɣbar n lmal, ur d-nxeddem ara akk chimique akk. D lɛali, c'est bien. Yesɛed-nwen. Kra win yesɛan lexla, akka obligé ad txedmeḍ lḥaǧa bio, wala ad d-taɣeḍ lḥaǧa. Bien sûr, bien sûr. Tufiḍ ukan. Ad tnadiḍ cwiṭ xerṣum la santé-ik ad tṣubi cwiṭ. Aṭas, hada chimique akk ara nettett a Dda Muḥ. C'est normal. Oui. Abad lɛali. Au moins, tibḥirt-agi n ccetwa xerṣum ad tt-nexdem di lexla. Ah, bien sûr. Ad tt-isdum Rebbi. Waci bio. Bah, très bien. Aya, ad yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, ncallah, leɛqel, ad nkemmel, ad nexdem ayen umi nezmer. Ncallah, ncallah, ya Rebbi. Ya Dda Muḥend. Ih, akka, a Dda Muḥ, tanemmirt. Aya, beslama. Ṣaḥa. Axaṭer iban imsefliden-ik tura akk i d-kecmen deg uxeddim, akk muqel ara mazal. D ṣṣeḥ. Muqel kan ar deffir-i, ar deffir-i, ifrax-nni n lebḥer, neɣ amek i sen-qqar, ttuɣalen, muqel kan, ttnadi icebḥanen ttafgen akk, ttuɣalen ar, Ihi attaya lehwa, mi llan wigad-nni d lehwa. Atna dduklen-d akk, d aglaf, d aglaf, annect. D ageffur ihi, ad d-iteddu, ad d-iteddu ugeffur ihi. Yezmer lḥal. Ncallah ad d-yeɣli, ad d-ifk lxir-is, ncallah. Ncallah. Akka, Dda Muḥ, ttḥadar iman-ik, bonne nuit, beslama. Tanemmirt imi i d-tessawleḍ. Aya, beslama. Ɛla xir. Bravo, teqqareḍ, bon travail i txeddmeḍ. Tanemmirt. Ṣaḥa, ldik. Merci beaucoup. Aya, beslama. Ṣaḥa, tanemmirt. Tanemmirt i Tilli i d-yekkan yid-neɣ. Tanemmirt-nwen ula d kunwi, ma yella uma txedmem j'aime. Wwteɣ acḥal i qqimeɣ, acḥal i neqqim, 2 swayeɛ u 10 dqayeq, walaɣ dihina, aṭas i d-ikecmen ɛla kulli ḥal, walaɣ rebɛa kan yid-wen i d-ixedmen j'aime. Alors, c'est décevant. Ah, c'est décevant. Mais nekkni nettkemmil, ur d-tuqiɛ ara. Mais meḥsub d lɛali, amer txeddmem j'aime, ad tkecmem, ad twalim la première des choses, txedmem j'aime. Bac akken leqdic-nneɣ ad d-yettbin ar wiyiḍ. Kunwi tessnem-t, mais wiyiḍ ur ssinen ara. Nekkni d acu, nettawi-d lexbarat, nettawi-d lemtul, nettqeṣṣir, hada ma kan, c'est tout. Donc, lliɣ zgelli, d acu i d-ttawiɣ akkenni, mbeɛd neḥbes, mbeɛd neḥbes, wa tirza i yexdem lwali n Tizi Wezzu ɣer Iɛekkuren iḍelli, ɣer bac ad iwali asenfar uɛawed n usensi neɣ l'hôtel Tamguṭ. Iban qrib ad t-faken, u yeḍleb lwali bac ad ɣiwlen cwiya di leqdic akkenni bac ad yefteḥ l'hôtel akkenni, l'hôtel Tamguṭ. Donc, yerza ɣur-s iḍelli lwali n Tizi Wezzu, yerza diɣen ar Iɛeẓẓugen. En même temps, iwala-d di Tamguṭ, Iɛekkuren, Iɛekkuren Tamguṭ, akk d Iɛeẓẓugen, presque la même zone. Voilà. Akka ihi, tikkelt akkenni newweḍ-d ar taggara n leqdic-nneɣ. A wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat. Ar tufat, ar tufat, ad d-nesɛeddi lmuziga, lmuziga, lmuziga.